Nyob zoo na yom, kuv tuaj txog rau hauv lub zos no ces kuv tau ntsib tus tub no na, ces kuv yuav nug me ntsis txog lub zos no rau nej sawv daws paub na. Nyob zoo os. Nyob zoo. Koj lub npe li cas, hu li cas, koj puas kam ib nyuag neb nam rau kuv? Kuv hu Txam no, yog xeem Vaj. Hauv nej lub zos no muaj pes tsawg yim thiab puas muaj Nplog thiab muaj Hmoob nyob sib txuam los yog tias muaj Hmoob xwb os? Hauv peb lub zos no nws kuj muaj 100 tawm yim, pab mam li ntawm 20 los yog 38 ntawd nws kuj muaj Nplog, Nplog nyob rau sab tim qab tim no lawm, lawv kuj nyob ib kuj tim no, tab sis Hmoob ces kuj nyob rau thiab no tag nrho. Tab sis luag du lug ces 100 tawm tab 20 tej ntawd. Kev ua noj ua haus ntawm nej lub zos no ne, nej ua liaj los yog ua teb? Peb teb chaws no nws kuj yog ib lub teb chaws uas nws tsis tshua muaj dej os, ces kev ua liaj nws kuj tsawg me ntsis, tab sis xoj lam ces peb ua teb, tab sis muaj los kuj zoo thiab. Cov roob hav ntawm no ua teb cog nplej rau los kuj yeej zoo, tau noj tau haus thiab yeej tsis tshaib plab nrog leej twg thiab mas. Nej lub zos no tseem kho siab kawg kiag yom? Ntsia tej roob hav ces zoo nkauj kawg kiag li. Hais txog qhov kho siab xwb ces yeej kawg kiag na, cov roob hav no yeej ntsuab zoo nkauj thiab ntxim kho siab, leej twg tuaj pom los kuj yeej dai siab los yog poob kua muag thiab tej tug nws muaj kev tu siab ntau yam rau hauv zos hauv no. Koj nug nug mus nug los ho tsis tau nug koj, koj puas tau muaj poj niam los yog tseem yog tub hluas no? Kuv tsis tau muaj poj niam yom, kuv tseem yog tub hluas xwb. No na, tus no tseem yog ib tug tub hluas lub npe hu Txam no na, xeem Hmoob Vaj nyob rau nej lub zos no hu cas no? Nyob Xam Xoj. Npe Hmoob peb hu Xam Xoj, npe Nplog lawv hu Pham Npoj. Nyob rau Xam Xoj, npe Nplog hu Pham Npoj na, yog tus leej twg tseem xoom cai los tiv tauj tau nws na. Koj puas muaj Facebook os? Kuj muaj thiab mas. Koj tus Facebook sau li cas? Facebook sau Koob Pheej Hmoob Vaj, sau ntawv Hmoob Nyab Vaj tej lab tom thiab nws kuj sau ntawv Hmoob sau tes tag nrho. Nws tus Face los nws twb faj cia no tib si lawm, twb xoom cai tau nws tiv tauj tias yuav tuaj thaij nam puas los tuaj ncig ua si tej roob hav kho kho siab no los tuaj tau, sau ntawv rau nws tus Facebook thiab add rau nws tom Face na. Zoo siab os. No ces kuv coj peb los sib ntsib tau li no xwb, yog tias kuv tseem tau mus ncig lwm qhov no los kuv mam li coj mus, mam li mus thaij rau peb saib na yom. Zoo siab no tau paub koj li ntawd, ua tsaug na.